Dini ahval Kızılorda oğlumunda tırahtı olup sanılat. Biz şimdi onu alimetik savalnamalar arqılı bilip oturamız. Baskırma kurulğandan beri bizde osı memleketlik din sayasatın aysiqattau boyunca oblıstı 9 akbaratlı tüsünürmen top kurulğan. Kazı baskırma arası arnay din meselelerin zirte ortalığa kizmet jasaydı. Bizde kazır 7 konfessiyaya jatatın 189 uyum tirkelgen. Bizde kazır onun 11-i jergilikti, kalğanı filialdar etinde. Былтырдан бастап облыс әкімінің арнайы грантымен Нұр Мүбарак университетіне біз дінтану мамандығы бойынша түлектерді оқуға түсіруді бастадық. Біздің қызылордалық балалар оқып жатыр. Қазір біздің есебіміз бойынша 109 бала ол жақта оқып жатыр. Биылғы оқу жылына тағы да біз облыс әкімінің 10 грантын сол дінтану мамандығына бағыттауға қол жеткізіп отырмыз. Дәстүрлі емес бағыттағы тұрғындар дұрыс емес ақпараттарды интернеттен алып жатқанды белгілі. Өзіміздің мониторинг барысында келеңсіз деп танылған материалдарды не сараптама ұсынамыз. Енді жылдың басынан бері бізде назарымызға 61 сілтеме ілінді. Қазір олардың 27-сіне теріс қорытынды берілді. Бізде облыс тұрғындарының 22% жастар. Бізде осы дін саласы бойынша біздің теологтар үнемі олармен байланыста. Сырелі жалпы алаштың анасы болғаннан кейін жалпы ұлттық құндылық салт дәстүр әдет ғұрып тұрғысындағы тақырыптарды қозғап қорғаныштық қабілетін арттырып жатырмыз.